Wahondo Alhaji Masudi Abdallah, Mngu nawarehemu. Na Haji Ahaya Abdallah, wawambiya ze habari za hukanga randzo binti ho dahoni hunu, ye mwana hatru mdjuhu wahatru ya mloni. Owandru wao wambao kaya rishiya, sha pvanu apvaha ngasi ntsora djuyu, sha katsi shwamba djuwa ukari zaya. Wapvono Abdou Muhamadi, Mngu namrehemu. Na Ali Djae, wa Djaya Haji. Wahondo ye mdjomba wa saya mbaye wahao, chef de village, Alhaji Said Abdou Mlamani. Owandru wao watresinye twiri wamba apvo kabuha au wadjaba. Ze ndrongoo zikiri, endola inu, eshuwara shitiwa, he namna ye mila ikao tsa shuwara, pvafungwa pashe lidjaya fulwa mbe, shitiwa ha karamu. Yendesa hata wakati unu. Warudi wadjuwa wamba, sha ngarandza wapvaha, ye mwana hatru apvaha yende yatimize ubaba wo dahoni iho. Apvo nge wandru wao, inde dati wakaza, hata usiku wa leo, Mwenyezi Mungu arehana moyo, wawe yakahandza wakena moyo, rikubali ye mwana woyi, rimwereye ye binti wahahe. Namdona biya ba, sio hati sio. Badala apvo eka mwana hama ndoyi, hadja dahoni, yeho sami mbuna yapvo yeka na mingwa mtoto mweshelele. Riali 330 ni msabirika. Apvasa inu ngarendo harumwa le pvazo. Haukaye ni mwana hama ndoyi yalipva mdzadze yene, yetsolipva mbaba le pvadjaya. Apvo nge, ashe, nguka zaranzi. Apvo nge mwana ngwandzo yapvaze apva, hauka leo, nge ntsu ashenda. Badala mwapvo, ye hwandise mdzadze yarale dandzi, ngo kume lele pvao la mdzadze ya dodwa dodwa yendo shindoni no hudja. Ndoka wa pesi. Pvaula mdrumshe aripvala tsisomewa hamboto. Ngo kume pvaula mdrumshe. Nazidje unu. Kanda kula mitsinikiwa. Ayana msodo. Ngo nane za mdzadze msashiwe. Wopesi. Yoke djanzi babana. Ngo nne mdzadze wa mbaba. Ngo nne tsena zahe mwaza mdjomba. Le padja ya la mbaba, yaliziwi 200. Zisa zaswili hau. Baada ya mwapvo ni mwana hama ndoyi, ulo na baba, apvo kamala ada, yetso kaya, no wanashe wahahe. Apvo ngele Bibi Salima, Nana Fatima wa Saidi. Na Hadija Saidi. Ne utimlifu waho wanashe wahahe riwadjuwao, ba nge ngarandzo rende hwasaya, eka rikantsi ndo waza hamdzima ufunda twiri, apvo kana uho hapvanu. Apvo ngezi hwitana lele, yo lele gauni, owanashe wahahe wabaliya, wadje, wapvaze mdrumshe wahawo. Lalizi hwitana. Haya. Mrafungu zihwi 15. Omrengo wa saya, riali 5000. Akaure saya, akaudunge sanje mayu. Ajodo jwaye, waye hita. Twashenda na mtsele, riali 10000. Utowa zadema, we wadjadje kwatula wopvani, haukamira ndjadja. Katsodo pvanu dusa, riali 5000. Zigelegele, 5000. Ne tumu, riali 20000, ya ukaya pvanu mwezi wa tumu ngoni hopvo tasi. Ne piwa raha, bale lo mwezi shenda. Ne twarika. No msira djumwa, 5000. Ye misiri 11. Funda sura pvo shiya. Ndo msira djumwa, wahele djidjila na dongeni. Lopitali. Lopitali. Na ndo harumwa le djidjila na dongeni. Le baraza, eli ndo tsopuha. Pulasi ndraru. Eze pulasi. Numamro ya dju, yamnike mbahiri pvanu, baba no mdunguo. Numamro ya mbanu. Mdusi maho pesi. Numamsiru. Mapaya shiyo. Kunda Hamada Swali, ndo mharuma. وما على الرسول. Badala mwapvo. Randzi ngarifanye mila mbaye tambaro ngo hamba. Na mohoro, na mohoro. Mtsoro ngoda honi. Mbaye tamba korongo ambe kanya urenda turuni ngana bweta vifungu ya ngoza mtsimbo. Apvo haririke fanana hama nkudu. Apvo ngeye inu hariri. Uruhani ujani. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون. Rikandza ukaya Mwenyezi Mungu yarere ya mtrume, yaani kwashiyo oharumwa ye nikahi. Ido vungulwa ye Kur'ani, neze hadisi za mtrume. Harambia ukaya Mwenyezi Mungu yaridjaaliya, yarinika mtrume Adamu, bahi baada pvadjiri ndrongoo yakahumshiza, hamnika hindrini, hamnika الفلك المشحون, hamnika djahazi, hepva hizo wandru yaka pvanu walo duniya ilo yinu. Epvo nge ridjo ukaya, ohanduza mnya msilamu, le daho mhadju djimla, latsengo mdji unu, warenga ye mwalimu, wahadja mdare, warenga ye receveur waho mdji, Sayyid Hassan Ali, ikao uwo mwana wa Hassan Ali mwapva, uwo nde mbaye. Apvo ridjo ukaya, yadja yanda yarenga djahazi, yadja nde yaza uwadzadze no wadjomba walo mdahoni hu. Baada Ahmada Yusufa, na Ali wa Yusufa rangwa Ali Yamani, yadja yareha tsi harumwa she teyashini. Rikana soma, rikauzilindo harumwa ukaya, وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون. Rishiya ngama, ngaridjoshiya haina hatwari ikao ila wedjedjiri. Ho mvuli wa Ali Abdallah Mbama na Muhammad Saadi yalola ye mwana wahe tswadaho Haji Masudi Abdallah na Yahya Abdallah. Ridjuwo ukaya rangwesa Ahmada Mmadi na Swalihi Bedja na mkababo wa Abuda Hasumani, radjuwa uka Ibrahima Yusuf, Ibrahima Musa Yusuf, uwo mdjuhu wa Yusuf Mgomri, apvo ridjuwa ukaya Bwana Ali na Hasana Ali, ngapvadjoka mwana udjoka uda wedi hula tsena, udjo wamba Hasana Ali wa Mwinyi. Ye Mwinyi uwo mda hulu tsena, unda nuraka wa kumbuwa. Epvo nge, iho ndo daho na ndo, iho ndo daho na Sayyid Ahmad Sharif, iho ndo daho ni Hamze mbaba wa Mwandziye, iho ndo he bwana mtukufu rijali, ikao Mze mbaba Mwandziye hadja pvanu. Sha kele Swali, oharumwa omdji we Pvambeni, harumwa Embude. Wadja wayihase mwana hawo, Ismaila Abdu. Ikao hazalihana ohanduza Abudu Amadi na bwana Mdohoma. Nane rijali wahatru, eti waziri mwenje wa kudura. Iho ndo dahoni ho wana ndo. Iho ndo dahoni ho wana Mamdu Ashioni na Abdillahi Adjoha, pvanu Ismaila. Apvandu wa ndingo ngungu wa sha Abdillahi Djohari. Uwo ndo wa baba watshe ndo dahoni ho wazaya wekanzi. Iho ndo dahoni he mwana hatru, Azizi wa Maulida Ali. Uwo mo dahoni huntse. Bamdahali. Wondo wananya wa Masudi Abdallah, raka wavumbama. Uwo ndo dahoni. Hamsaide wa iburwa mo dahoni. Hundo dahoni. Hwalayi bwana harusi. O dahoni he burwa Swali. Yadja yazaya mwana mtukufu. Hamidu Ali. Uwo mdjuhu wa Ali Yamani woyi yarula yarudi. Pvami tsandza doka bavuni mwangu, Hamidu Ali Mfundi. Ze ndrongoo izo, zo nadjomba, pvo nadjomba ndrwa baba, pvo nadjomba na mdji. Baho djomba ndrwa baba, neke wavumbulwa, watoso, rivumbwe mbapvi, wona mdji natsi wavumbwa mbapvi. Haukaya, owadjomba namba ukaya, mi ntsu wavumbuwa, uwe Ismaila Wahabu Dwa Hasani, uwo Kadhafi, we Dwa Swali, wanda unamba mwarontsi basi sasi kumba wadjomba, wani kwale kazi. Amenge, ye mdjomba, ikaho. Ye minde mwana Abdou Mdamani na sukuti. Ye mdjomba, ikao, apvo apvaha inu, uwo nde mdru ikao, hanikwela kila pvani Hasana Hali. Ando, Jamali Muhammad bwana, uwo nde mdru apvaha, yanikwela kile, iyo nde mana, yakahenda yaone mze mdjalelo, yakaurongwa pvanu, ohanduza ndo, kana henda dju, rivumbwa Abdou Djaihula, tsitso vumbwa dja wandru Baraka, dja wandru Ahmada. Yenda akautsaha ndo, hamba mze mdjalelo kaunike dja wandru yanike mwana tsuo, mtukufu lo marengweni, papa wa Saidi Yusufu Gamani. Apvenge, ho dahoni ya Karani hunu. Hundo dahoni ho wana Karani, sha pvanu apvaha. Apvange na wana, ndo walo, sha hundo dahoni Ahmada Mwandziye. Ahmada Mwandziye, yalala pva, uyi nde mdru ikao, hakaunikwa usukani, ni Haji Dja Haji Mwinyi Mmadja, mdjuhu wa mdroho mabwana. Are mikro kedja tolwa mnapili utulwa pvala, epvenge lazima avure mbapvi umwende. Epvenge, rikaudjo ka Dja Haji, na Ali wa Haji, wodjuwa. Warenga Hamada Mwandziye wadja wamwetsi pvanu haze binti woyi. Na ndo mana pvadja bahati ndraru, masha Allah, la. Eze mwendje ba mdjodja ne pli. Inde mana, nakamwamba nukaya, mze Karani woyi, hatsungu wandru, eundo handuza ndo pvapvaha. Bari towa ukaya, karina ndo vumba wabaye wahale wala raha. Ekare ndo edahula, rarenge, ukaya, ngarendo rarenge Ali Yamani, na Hasana Ali, na Bwana Ali. Apvo, ye mbaya djare ya tsibaya na ntsudjini. Ye ndo msindihiza ha Asumani. Uwo nde yakaudja yetsa Ali wa Nuhu. Na Ali Yamani wadjuwa renge Saidi Mdogoma, wamwetsi pvala, hundo handuza kudura. Hundo handuza ndo, Swaliha Mdogoma, na djwambo kaya na ruvumbwe nde ulinde pveho la mafundi. Swaliha Mdogoma, hakahe hantsi ya mviwo Bushini, no kadjasoma pvanu horoho. Sha umakini wahe, yakaurenge Komori, Mnyezi Mungu amnike daraja, hata hakaurenge wandru Bushini, hende harumwa shirika la avion, hado ihantsi avion ya Bushini. Apvo Abdallah Adjaye, yasomesiwa ni fundi Yahya, woyi nde mdru yasome école normale, oharumwa ye région yinu. Abdallah Adjaye, harudi hadja harithisha ndo, conseiller Shidja wa Yasira Yusuf. Mo dahoni hunu tsena. Ayafanya, Hadarenge e mafundi hawe hasi yapvo. Ando Ahmada Ibrahima wa Mwehantsi, ukando fundi wasa. Eya soma ya mrabaki ya roha pvanu. Awanga wa handani pvaroha Abbasi Mada Adamu. Pvaroha ndo, pvaroha Mikdadi Yasin. Pvaroha ndo, Muniri député, mongoni mwa wandru ikao, mze mbaba wa mwandziye woyi. Mongoni mwa wanazioni, epva ngali nda wa mafundi, mi ntsuvumbwa fundi Hamidu, au Sula Bashiru, au Mera Mahamudu Abdu, wa Mera wasomesao, mi ntsuwavumbu. Sha tsikandza nimwambe nuka, Hadji Buruhani kadjatawa, hahundru daho lahenda. Hamba nimwambiyeni zo hamba, oyi mndru yadja hawo. Oyi mwinya mwadja. O, ayi, epva natsiheza. Ene musami. Baba natsiheza, sendo mimi. Ewa. Ewa. Basi, emdjombo lo hundra honi. Nakahandza nimwambe nuka tsika vumbuwa baba. Yewa, ari ntsamba na nje, shawa namba, ari ntsino heza. Basi, ngamwambe nuka emdjombo lo pvanu. Ya ihati wa pvaha, le daho linu lidjoka ndo mvumbuwa. Ye ndo Asadi Mhoma Mwandziye. Asadi Mhoma Mwandziye na député Mmada, wao ndo walo ikao si hamba Abdullah Mmada. Sha e député wa Mmada, waro harumwa député, handza la chambre, ikao havotilwa ne ya mahame wa mwe tu député, nanda zile zambao, apvo ya BCD hakahisoma ko dju yapvo. Apvo nge wandru wao, Bo Mmada Abudu, wadjo lone daho la mbavu. Eka ngotsaho mdjomba pvanu, ngotsaho Abdullah Mmada. Si hamba député, ngotsaho Asadi wa Mhoma Mwandziye. Eka ze ndrongoo ngizo pvondze, wasindize zo. Sha pvanu apva Hassan Abashi, na Mhoma Ibrahim. Owandru wa wapvari wa ramase renge wala, wandru wadjoka ukaze wana ntsuta shuwara, sha pvanu ngapvo wana wadjo ukaza muharuma maudu, insha Allahu Taala. Waimi wararu au waili, ngaridjo pveza ribadili rifanye waili, rehetse mdzima rangu, bani mbugu pvehe ndrume. Epvo nge, le pvao ladja pvanu, namba ntsuvumbwa wanu. Itse mdjomba Asadi. Waniko kaya embaba mwinyi le daho linu, Karani Ahmada hapvo sha marahaba. Emdzadze yapvazwa ze nguo zila. Yamba ukaya, إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. أولئك لهم جنات تجري من تحتها لهم يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون من ذهب ولؤلؤا، ali emndru uwo, ولباسهم فيها حرير. Apvo owandru wanu, wadja pvanu, wabale mapvao yanu. Sha pvanu randza rido kataba o ranu we do timiza zi aya, watsimbo hwafuliha. Apvo nge ridjo kale pvao linu. Nika udjali pvazo mwanamshe woyi, ya ndo lipva la Hadji Buruhani wa yeshe, ina lipvana wadjwamba uka Jehova yerende. Le pvao linu, lipvaziwa Fatimati binti Rasulillah. Le pvao lila lapvazwa hula, bwana harusi, lila lipvazwa Saidina Ali. Epvo nge yapvo, rikandzo kasi handzo kopea, ze ndrongoo za dini, rizibaliya hata apvaha. Baba ngwafikiriyo, wanu walo Europa, zinguo za kingazidja, zinu za dini. Emapvao yala apvazwa apvaha, ne yanda hula dorosani hula dju, yanu ya dini. Epvo nge ramba riwesheye, opvatsu wadja pvanu, riali zihwi mengo mirandaru, rikana twamaya yaho owandru warivaliya opatula watukufu, ridjo wakaya wodju. Wayi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Eka wandru hata mwanadamu ni bo mze shefu. Hangu wende koso, owanashe wahe wotsobe hekesu. Tsiparwa pvala pvaha no wanashe wa bwana harusi. Wanamba kwa pvanu leo nde keso. Apvo nge wanawashe wawo watrendelwa ne mdzadze wa ziwa djema, Salima Saidi, na Hadidja Saidi, na Fatima Saidi, na Marama Habubu, wa Habubu Hasani, na Hadidja, no wanashe wo dahoni, ba, pvanu mana natsuletsa, ngweshole tiye namna, pvantsi kumulaja na nunda mramu rizeki hata. Leo. Apvo nge owanashe wa maruru wawo wapange keso yahe mwana mmahawo. E mawinde kanga somawo tsudo hamba, raka tsudo pva hwa baba mhada walendziwa. Lelo bo kapvalali hwaziwa sha owanashe wo udjaniwe. Tsinikiwa riali 5000. Ilo ndele dziwa laho wanashe wawo waka udjanilo odahoni hawo. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Saratun sara nuru nubuwati fi asariri ghurarihimul bahi. وبدر بدره في جبين جده عبد المطلب وابنه عبد الله. Ridjo ukaya, e mwana wa Hadji Ridjali, yalawa hangu zaliwa mne mma, na Muhammad Saadi Baraka. No wandru walo yapvo, ridjo ukaya, mze mbaba Mwandjiye na Said Ahamada, wadjo ufanya wambe wandru washe hawo wadje ne maulida keso yasomwa, riyarenge, rikana twamanizo, wazera walimu wadjo yasoma kangwabe. Ngaridora, mwambiyeni ukaya, inu fusilu ya saya, wanga msigodo amba mletso, amba ukaya, وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون. Yeba nzabari, nzabari ya sima. Kena ngozi ndji, ngozi wana, ngozi eba nzabari. Namdja mdjuza, namdjuziwa. Zana babaraka kumazi wane mwendze fuba. Hapva harwa ne mtsi mlemevu ye munsabiri. Etenga wene mkenge makoko wena hu. Yelewe. Mwanzo sanje mana wakati nimbie. Mdoka babo. Ewe. Djabu Hadji. Baraka umazi wani mwendze fuba. Hapva harwa neti Djabu Hadji. Musabiri. Tukawe ukeje makoko we na hudumu. Djabu, djabu de. Enda uwa unono mali za halali, mali za tuta wo wenyi wo za djahunu. Sababu kano mali za halali, eunda wanu wo urami ono wo za djahunu. Enda uwa unono mali za halali, mali za tuta wo wenyi wo za djahunu. Yoje. الله أكبر. Ya mudunga. Ezitrendwa mwende mziono. Haura mbe. Sayyidina Rais Al Azali Ousmane Bana Heri, Mungu todjaaliya ze ndrongoo zike ndjema. Enge ngaritsaho ze samaha zahatru, wadjamalifu mdunga we siti habari za shela mwacha, ra waume ra washe, wahuu na watiti, walo hundani na ni mlo pvondze, tosana salamu ndo rimwombeya honi umalani mweshiyo, nike ngamweshiyo harumwa hawa ya amani na usalama, na mdjuzani uka usiku wa leo, haurambe, ze ntsu zinu ngasi pvadzima nanyi, ngaridjo enda na utataliki pvanu, hata wakati wasaya, eni djo tsokeya ridje rimunisheni zo, handje marufu, edjamaa piya salamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.